So, magandang hapon. Nandito na ako sa Manukan. Dito na ako sa fountain farm ko. Daladala ako si Gloria. Ito si Gloria. Ito si Gloria, bagong bili ko. Papasa ko kay Agilos. Punta si Agilos. Ayan. Ayan si Agilos. Ayan. Agilos. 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 Oh. Agilos, Gloria. Oh. Agilos. Ayan, may asawa ka na, Agilos, ha? Takot sa'yo, Agilos.